Kum 2000 kum 20 October nili Bawipa thawhṭhan ni zing amah biaknak caan chungah phungchim kho dingin damnak he thlua a ka chuah i lam a ka hruaitu Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Cun hika biakinn thiang chungah siseh, online in siseh, aa rak i pummi, Pathian a biami, Pathian fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika hmun te hin nan dihlak dam in nan um maw tiah nan kut kaan tlaih hna. Hi bantuk caan ṭha hmang dingin a ka sawmtu kan senior pastor siseh, secretary siseh, rianṭuanṭi hawi pastor te dihlak le zung rianṭuanṭi le Khrihfabu chung i ummi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun chim chih ka duh fawn. Vawleicung pi in kan tuarmi COVID-19 pulrai zawtnak caan chungah zei bantuk Bible cherhchan in hin dah thazaang lak ṭi dingin timhtuahnak ngei ning law thawngṭha chim ning law ṭhat hnga ti ka ruah tikah hin ka thinlung chungah a chuak bikmi a hlei in Kawlram chungah hi pulrai zawtnak an hun hmuh ni thawk in nihin ni caan tiang ka thinlung chungah a um peng i ka nunnak ah thazaang ka lak, ka lak pengmi Bible caang te hi ka thinlung chungah a hung chuak. Cu Bible caang cu Johan thawngṭha dal li caang 20 le caang linak kha a si. Cucaah tu zingka caan ah kan dihlak caan tawite chungah Pathian bia in thazaang lakṭi dingin ka duh i kaa thimmi cu atu ka hun chimmi Johan thawngṭha dal li caang 20 le caang linak kha a si lai. Ka hun rel lai. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Hi Baibal ca cherhchan in kan dihlak thazaang lakṭi dingah tlangtar ka duhmi cu thlarau le biatak in Pathian bia zungzal hna u sih ti a si lai. Hi kan, kan i cherhchanmi Baibal chungin thazaang lakṭi dingin timhtuahnak ngeih tikah hika chungah hin a tlangpi in thil pahnih hun chim ka duh. Kan i thimmi Baibal hi kan rel tikah zei kong dah a si tiah cun Jesuh Khrih le Samaria minu, Samaria ram Saikha pawng i ummi Jakob tikhor ah an i tonnak kong a si. Hi Baibal ca kan rel tikah theih ding hrimhrim a herhmi thil pahnih a um. Cucu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih le Jesuh Khrih cu hodah a si timi le Samaria minu hi hodah a si timi hi hngalh ding hrimhrim a si. Cucaah cun kan theih khawh tawk te a tawinak in ka hun chim ta lai. A pakhatnak ah Jesuh Khrih. Johan thawngṭha kan rel tikah Johan thawngṭha a ṭialtu pa nih Jesuh Khrih kong a hun ṭial ning cu hitin a si. A tawinak in ka hun chim lai. Jesuh Khrih cu bia a si i taksa ah a cang i vawlei khamhtu le mithmuh lo Pathian kha a nun in a phuangtu bawi a si. Pathian nun bak kha a run putu a si a ti fawn. Amah cu pumpak khamhtu le bawi ah a cohlangtu paoh amah a zumtu an si i a zumtu paoh nih a run putmi zungzal nunnak an co a ti. Zungzal nunnak a cotu paoh zeitin nun ding a si tiah nunning cawnpiaktu le hmuhsaktu zong a si ti kha Johan Thawngṭha chungah kan hmuh. Cun thihnak teitu thawhṭhannak le nunnak taktak zong a si tiah Johan Thawngṭha chungah Jesuh Khrih a sining kan hmuh khawh. Cu vial cu si rih sehlaw a pahnihnak ah kan theih ding hrim a herhmi cu Samaria minu kong hi a si. Jesuh Khrih he bia a ruahmi Samaria minu kong hi a si. Hi Samaria minu kong he pehtlai in Bible hrilhfiah thiamtu hna nih an hrilhfiah tikah hi nu hmanthlak hi pahnih in a lang. A pakhatnak hmanthlak cu zei bantuk hmanthlak in dah an langhter ti si ahcun nu ṭhalo sinak hmanthlak in an langhter. Nu, nu ṭhalo sinak hmanthlak in an langhternak ah an i cherhchanmi cu hi Johan thawngṭha dal li caang khat in caang 40 le caang hnih kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh khawh lai ti ahcun chun timi biafang le va panga timi biafang hi kan hmuh khawh lai biafang tampi lakah i Samaria mi nu hmanthlak an cuanter tikah nu ṭhalo hmanthlak in an cuanternak ah an i cherhchanmi biafang cu chun timi biafang le va panga timi biafang a si. Hi biafang pahnih te hi hitihin an chim. Jesuh Khrih chan ah ti a then lengmangmi pawl hi nu an si. Ti an then caan hi a tlangpi cun zinglei le zanlei ah a si tawn. Jakob tikhor hi a thu ah a tlawm bik pe 70 le pe nga le pe 100 karlak cu a thuk lai tiah zumh a si. A thuh ve caah minung pakhat lawng in cutluk a thukmi ti kha hun then ding ah hin a har ngai. Cutikah minung tam deuh a bu deuh in then a hau an ti. Cucaah cun zapi nih mi tam u nih ti an then caan cu zinglei le zanlei a si tikah hin a bu bu deuh in hin ti an then tawn ti si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le Samaria minu Jakob tikhor ah an i ton caan hi chun a si. Johan dal li caang khat in kan rel a si ahcun caang ruknak zawn ah khin a caan kong a chim. Chun hrawng a si a ti. Israel mi nih nikhat chung i caan an rel ning dan hi kanmah caan rel ning dan he aa lo lo. Kanmah caan rel ning dan zinglei nazi paruk hrawng in khin caan khi nikhat caan khi rel an thok i Kanmah caan rel ning caan chun suimilam pahnih hrawng hi annih caan rel ning dan ah suimilam paruk hrawng a si. Cuahcun an i ton caan i chun ah a si ti a fiang. Anmah lio caan ah atu kan chim cang bantukin zapi nih cun zinglei le zanlei deuh ah ti an then caan ah si loin Zinglei le zanlei ah ti an then, sinain hi Samaria minu cu chun ah ti a then tikah an puhmi cu tihin an ti. Miṭhalo si dawh a si. Miṭhalo ti tikah nuncan ziaza a ṭha lomi nu si dawh a si. Cucaah cun zapi nih an then caan ah va kal i ti a va then ve a si ahcun midang nih a nuncan ziaza an theih caah an soi lai, an phai lai, a kong an ceih lai ding kha a hngalh caah zapi ti an then caan si lomi caan, hohmanh ti an then lo caan ah ti a va then hi si lai tiah an ti. A pahnihnak cu va, Jesuh Khrih nih va panga na rak ngei a timi hi a si. Jesuh Khrih chan ah Judah mi nih Judah nu pawl nih hin va hi pathum tiang ngeih khawh a si. Sihmanhsehlaw hi nu cu va panga na rak ngei bal tiah Jesuh Khrih nih a ti tikah Judah mi hna nih an onhmi phung lonh in va tampi a ngeimi a si tikah hin nu ṭha cu a si bal lai lo, nuncan ziaza lei ah nu ṭhalo a si ko lai tiah an ti i atu kan hun chimmi kan hun chimmi thil pahnih in khan hi Samaria nu muisam an cuanter tikah Samaria mi nu a hmanthlak cu nu ṭhalo hmanthlak ah an cuanternak le an langhternak cu a si. Asinain khatlei khap in Mi cheukhat nih cun cuti i Baibal hrilhfiahtu nih an hrilhfiah ning hi an lungtling ve lo i a si lai lo. Ṭha tein hi Baibal ca kan rel a si ahcun hi Samaria minu hi nuncan ziaza a ṭha lomi si loin miphun a ṭanhtu nu ralṭha le biaknak lei ah a fel taktakmi a si an ti i Nunphung a ṭanhtu nuralṭha le biaknak lei a felmi sinak hmanthlak in an langhter ve. Miṭhalo sinak in hmanthlak in a langhtertu hna nih an i cherhchanmi chun timi biafang kha annih nih cun hitihin an hrilhfiah ve. Samaria mi pawl nih hin Baibal an i ngeih ve. Cu an Baibal cu Samaritan Pentateuch an ti. Samaritan Pentateuch timi an Baibal hi Yahweh Pathian bak nih amah kut in a ṭial i amah kut bak in Moses a pekmi Baibal si ti an zumh. Cu an Baibal chungah cun zei pawl dah um ti ahcun Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers le Deuteronomy hi cauk panga hi a um. Cucu Judah biaknak a biami hna Judah mi zong nih an i ngeihmi nawlbia cauk timi han aa khat bak te a si. Samaria mi pawl nih cun an Bible cu Samaritan Pentateuch tiah an auh i cu an Bible chungah cun chun ah tikhor pawngah nu le pa aa tongmi an um ve. Tahchunhnak an vun lakmi cu a si ti si ahcun Abraham salpa nih chun ah tikhor pawngah Rebekah a tonnak kong kha Genesis dal 20 le dal li chungah kan hmuh khawh. Cun Jakob nih chun ah tikhor pawngah Rachel a tonnak zong kha Genesis caang 20 le caang 9 chungah hmuh khawh a si. Cun Moses nih Jethro fale pasarih, fanu pasarih an pa tuu a khalmi pawl kha tikhor pawngah tuu a khal vemi pa dang midang hna kut chungin a chanhnak hna le anmah he bia an i ruahnak kong zong kha kan hmuh khawh. A caan hi chun ah a si. A hmun hi tikhor pawng ṭhiamṭhiam ah a si. Hi kan chimmi hna nu pathum hna an nunning kan zoh tikah nu ṭhalo pakhat hmanh an um lo. Bochan awk a tlakmi nu fel lawng te an si. Cucaah cun chun caan ah ti a than i ti thennak pawng tikhor pawngah pa he bia aa ruahmi hna an si ruangah nu ṭhalo i puh cu a dik lomi hrilhfiahnak si an ti. Cucaah cun nu ṭhalo hmanthlak in a langhtertu hna i an chuahpimi nu ṭhalo a si an timi kha an duh ve lo i cutin an al hna. A pakhatnak ah cutin an al hna. A pahnihnak an al ṭhan hna i a pahnihnak an alnak hna cu zei biafang in dah an hal an al hna ti ahcun chun timi biafang ṭhiamṭhiam khan a si. Atu kan i thimmi Baibal hi Johan thawngṭha dal li chungah a si. Dal li hlan ah dal thum khi kan rel a si ahcun Jesuh Khrih le Nikodemu bia an i ruahnak kan hmuh lai. A caan hi zan ah a si. Zan nih a sawh duhmi cu muihnak a si ti si. Zan caan ah Jesuh Khrih he bia aa ruahmi Nikodemu, Nicodemus kan zoh tikah Jesuh Khrih nih bia a ruah tikah hin a lungfian a har tuk ti kha kan zapi nih hngalhmi a si. I cu Nicodemus nih cun Judah miphun pawl le Judah biaknak khi a aiawh ti si. Judah mi pawl nih cun Jesuh Khrih cu khamhtu le Messiah ah an cohlan lo caah, an zumh lo caah an nunnak cu a fiang lomi, lungfian a har ngaimi le muihnak chung i a ummi sinak khi a sawh duhmi si an ti. Johan thawngṭha chungah Judah mi nakin Samaria mi nih Samaria mi mi tam deuh nih Jesuh Khrih hi an zumh an cohlan ti zong kha kan hmuh khawh. Phundang in chim ahcun Messiah taktak a simi Khrih ceunak kha an hmuh timi hmanthlak tu kha ceunak nih a sawh duhmi si an ti. Cun va panga kong ah pehtlai in hitin an ti rih. Va ti tikah va taktak khi chim duhmi si lo ti si. Samaria mi hna nih an tuanbia ah hin Assyria sal an rak tang lio ah Assyria siangpahrang nih ramdang mi pathian kha Samaria khuachung ah hin a chiah ti si. A ban ah Babylon, Kutha, Ava, Hamath le Sefavim timi pawl i an pathian pawl kha Samaria khuachung ah a chiah i Cu biaknak dang pawl i an rian kha Yahweh Pathian a bia vemi hna Samaria mi pawl nih an rak ṭuan ve ti si. Cu tikah va panga na rak ngei bal a ti tikah cu Pathian hna rian Yahweh Pathian kan bia ko an ti bu in ramdang pathian hna rian an ṭuanmi dirhmun kha a chim duhmi si an ti. Cun Yahweh Pathian cu an ṭih ko nain a duh ningin an nun lo tikah cucu atu na va hi na va taktak a si lo tinak nih a sawh duhmi si an ti. Samaria mi hna nih an zumh i an i ruahchan vemi Moses bantuk a nganmi profet hi a ra lai tiah an zumh. Cu profet a rat tikah cun Samaria mi vialte hi kan sining dihlak in a kan hngalh dih lai i kan sining dihlak in hin a kan chimh dih lai an ti. Jesuh Khrih nih amah he bia aa ruahmi Samaria nu kha a sining dihlak a hngalh i a sining dihlak a hun chimh tikah Samaria mi nu i a thinlung chungah puk tiah ceunak a hun hmuh i a hun hngalhmi cu cu hlan an i bia an i ruahnak an i ruah an i ruahnak ah Bawipa ti a auhmi kha a sining dihlak a hngalh i a sining dihlak a hun chim khawh tikah a kaan zeidah chuak tiah cun profet na si hi ta tiah a hun chimnak kha a chuak. Mah in cun biaknak kong kha an an biaruahnak ah a hun chim. Phundang in kan chim a si ahcun Pathian hi khoika dah kan biak awk a si timi hmunhma kong kha an an biaruahnak ah Samaria mi nu nih cun a hun chim. A timi cu kannih Samaria mi a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti a ti. Cutikah Jesuh nih cun a thawh i, Minu, ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, biak lo caan a phan lai. Nanmah Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh, zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Samaria mi hna nih hin Jacob hrin kan si ve. Pathian nih a thimmi miphun kan si ve tiah an i ruah. An biakmi Pathian zong hi Yahweh Pathian a si ve. Sihmanhsehlaw Judah mi nih cun thi aa cawhmi phun thiang lo ah an ruah hna i an nautatmi hna miphun an si ti hi an tuanbia in kan hmuh khawh. Samaria minu le Jesuh Khrih bia an i ruahnak hi tam deuh in kan hun rel tikah a lang ngaimi thil cu Samaria minu hi an biaknak kong a hngal ngaimi nu a sinak hi tampi kan hmuh khawh. A ban ah Jesuh Khrih nih a timi cu Jakob nih a cawhmi tikhor chung i a ummi ti a dingmi cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi cu an ti a hal ti lai lo. An chungah a nung lai i nunnak cerhti tu a pawt lai tiah a ti. Cu tikah Samaria minu nih a timi cu nangmah cu Jakob nakin a ngan deuhmi ah ma naa ruah a ti. Hi te hna kan zoh tikah hin hi Samaria minu hi biaknak ah a fel ngaimi, an tuanbia zong a thei ngaimi minu a si ti cu cute nih cun a langhter. Tuzingka ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a kong vialte a hun hngalh i a sining dihlak a hun chim khawh tikah a sining dihlak a chimtu kha Samaria mi nu, nu nih prophet pe a si hi Messiah pe a si hi ti a hun theih tikah Pathian hi khoika dah kan biak awk a si ti kha Jesuh Khrih sinah hngalh a duhmi si. Cucaah cun kan pupa hna nih cun Gerizim tlang cungah a ummi temple cungah Pathian cu biak awk an si tiah an kan cawnpiak. Judah mi tu nih cun Jerusalem khua i ummi temple ah an kan ti fawn. Khoika dah biak kan biaknak ding a si ti khi a bia umtu ning kan zoh tikah theih duh in hngalh duh in a ummi nu a hung si. Cu tikah Jesuh Khrih nih a chimmi cu Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si timi in a hngalh duhmi bia hi a pek. Cucaah hika zawn ah kan hngalh ding ah a biapi tukmi cu thlarau le biatak in Pathian biak timi cu zeidah a chim duhmi si ti hi si. Cucu kan fian khawhnak hnga ding caah thil pahnih ka hun chim lai. A pakhatnak ah Johan Thawngṭha dal hnih caang 33 in caang 20 le caang hnih kan rel a si ahcun Johan Thawngṭha dal hnih caang 33 in caang 20 le caang hnih kan rel a si ahcun Jesuh Khrih kha Jerusalem temple biakinn ah a kalnak kan hmuh lai. Jerusalem biakinn a phak tikah biakinn leng ah pulpit khi bantuk a leng ah khin raithawinak caah still a zuarmi pawl nih hmunhma an rak lak. Tangka thlengtu pawl nih cabuai an rak hun i tangka an rak thlenmi kha a hmuh. Still vialte a ṭhawl dih hna. Tangka thlennak cabuai vialte a leh dih. Ka pa biakinn cu mifuar kua nan tuah ding si ṭung lo tiah a ti hna tikah hi bantuk ti khawhnak nawl hi khuazei in dah na hmuh kan chim tuah ti an hal tikah hi biakinn hi ṭhet u law nithum chungah ka sak ṭhan lai a ti hna. An khuaruahhar an ar ko. Zeitindah kum 40 le kum ruk caan lakin remhmi le sakmi biakinn pi cu temple pi cu kan hrawh nga ni thum chungah cun a remh khawh hnga an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a rak chim duhmi cu mit in hmuh khawhmi minung kut in sakmi hi biakinn hi si loin amah pum a rak chim duhnak kha kan hmuh khawh. Tuanbia ah kan hmuhmi cu Jerusalem temple hi General Titus le a ralkap pawl nih AD kum sarih ah kum 70 ah Jerusalem kha an tuk i an tei i biakinn zong an hrawh ti hi tuanbia kan hmuh khawh. Samaria mi si hna seh, Judah mi si hna seh, temple he an caah sullam a ngei tuk. Temple timi cu Pathian a biatu hna nih Pathian an biaknak hmun a si i Pathian biaknak hmun ah Pathian a biatu hna nih Pathian an biak tikah Pathian sinin Pathian vel le Pathian thluachuah hmuhnak hmun si tiah an ruah, an zumh. Cucun temple thengmang te raithawinak tuah Pathian biak he an sunhsak tuk. Sihmanhsehlaw cu temple pi cu AD kum 70 ah a rawk. Jesuh Khrih nih a rawkmi temple, minung kut in tuahmi temple, minung nih an hrawh khawhmi temple pi kha amah nih a ai a rolh. Temple pi cu um ti lo, a um ko bu zongah Jesuh Khrih nih cu temple pi cu amah nih a ai a rolh cang. Cucaah Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa tiah a cohlangmi cu Jesuh Khrih a zumtu an si. Cu Jesuh Khrih a zumtu hna nih cun Pathian sinin Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian vel le Pathian thluachuah kha an hmuh khawh cang ti kha Johan thawngṭha dal hnih chungah kan hmuh khawh. Thlarau. Thlarau kan timi cu mit in hmuh khawh a si lo, kut in tongh khawh a si lo. Cu nih a langhtermi cu thlarau timi cu hmunkhat ah ri khiah khawhmi a si lo, caan zong in ri khiah khawhmi a si lo ti sinak khi a ngeimi a si. Cucaah cun caan khat te ah hmun kip ah a um khomi sinak kha a chim duhmi a si. Jerusalem biakinn lawng ah um rua ti an ruah. Gerizim tlang cung i ummi Samaritan temple chung lawng um rua ti an rak ruahmi kha Jesuh Khrih nih a si lo. Pathian cu thlarau a si. Hmun kip ka kip ah um dih cang. Zeitik caan paoh ah biak khawh a si, biak ding a si ti kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si. Thlarau nih a chim duhmi hi. Thlarau in Pathian biak kan timi cu khoika hmun paoh in Pathian hi biak ding, biak khawh a si, biak ding si ti kha a chim duhmi a si. Biatak in biak ti tah. Biatak timi cu Johan Thawngṭha chungah cun Jesuh Khrih hi biatak a si. Biatak timi biafang hi Greek holh in kan zoh tikah zei sullam a kengmi dah a si ti si ahcun biatak a simi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha i nunpi, zulh ti khi a sawh ti si. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si timi cu Pathian cu hmunkip kakip ah a ummi a si caah hmunkip kakip ah Pathian hi biak ding a si. Zeitik caan paoh ah biak ding a si. Kan biak tikah zeitindah kan biak lai ti ahcun a cawnpiaknak zulh in le a cawnpiaknak i nunpi bu hin biak ding si ti kha a chim duhmi a si. Samaria minu hi an biaknak lei ah a hngal ngaimi le aa pumpe ngaimi cu a si ko nain Jesuh Khrih he an i ton tikah Pathian hi khoika dah kan biak awk si ti he pehtlai in lungawṭawmnak a ngei. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun hika hin a phi a pek. A pekmi cu Pathian cu hmun kip ah kip ah um cang. Jerusalem temple thengte a si lo, Gerizim tlang cung thengmang zong ah a si lo, hmun kip ka kip in biak khawh a si. Cu Pathian biak kan timi cu zeidang si lo, a kan cawnpiakmi zulh le i nunpi kha si ko ti kha a chim duhmi a si. COVID-19 pulrai ruangah biakinn ah hmunkhat ah Pathian kan bia kho lo. Hmunkhat te ah Pathian kan biak khawh lo ruangah Pathian kan bia kho ti rua lo tiah i ruah ding kan si lo. A ruang cu kan Pathian hi hmunkip kakip ah a ummi a si caah hi biakinn thangmang te lawngah biak ding a si hlei lo. COVID-19 pulrai ruangah hika te ah hmunkhat tein kan bia kho lo nain kan umnak hmun cio ah khan Pathian hi zeitik caan paoh ah biak khawh a si ko ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Zarh khat ah ni sarih um. Ni sarih chungah zarhpi ni nikhat hi Pathian kan biak caan a si. A caan cu suimilam pakhat maw pahnih maw pathum chung te lawng a si. Kha caan lawng khan Pathian biak ding a si lo. Kha caan te i zumtu pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngeih i thlarau thazaang kan lak cu zarhkhat chung kan nunnak hnga ca ding i thlarau thazaang kan lak a si. Sihmanhsehlaw zumtu taktak nih cun Pathian hi nikhat ah nazi suimilam 24 um caah suimilam 24 chung biak ding a si. Khoika kan umnak hmun poah ah biak ding si. Zeitindah kan biak lai ti cun a kan cawnpiaknak i nunpi le zulhnak in biak ding a si. Nihin ni ah COVID-19 ruangah hmunkhat te Pathian bia kho hna hlah hmanh usih law Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu kan umnak hmun kip paoh in Khrih cawnpiaknak i nunpi le zulh buin Pathian hi a zungzal biak ding a si, biak khawh a si, biak ding a hrim a si ko ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Zei ruangah hitihin a kan cawnpiak hnga? Zei ruangah Pathian cu biak zungzal le a cawnpiaknak cu i nunpi zungzal a hauh hnga? A ruang a um. Vawlei hi thinphan thlalaunak a khahnak hmun a si. Sertu Pathian, Khamhtu Jesuh Khrih hngalhnak tel loin, zumhnak tel loin hnangamnak a um kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha thlarau le biatak in a bia zungzalmi hna nuntu ahcun himnak, hnangamnak a um zungzal ti kha thei hna seh ti a kan duh caah a si. Cucun kan nunnak ah hin khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah Pathian cu thlarau le biatak in a bia zungzalmi zumtu kan si khawh nakhnga kan chim khawhmi chungin kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh.